Qu'est-ce que sort de l'ordinaire ? J'en ai arraché beaucoup, à des visages d'adeptes. J'ai beau savoir que ce sont des illusions, voir toutes ces choses venant de... Chez toi ? Je n'ai plus de chez moi. Et depuis longtemps. Juste pour ça. Garde-la. Reconnais-le, nous formons une belle équipe. Ce n'est pas si désagréable de travailler avec toi. Mais pour ce qui est d'obéir aux ordres... Un peu d'indulgence. C'est la première fois que je travaille avec quelqu'un depuis... très, très longtemps. Tu dois te sentir seule. Parfois, oui, je le reconnais. Mais ma destinée est de suivre ce chemin. Quoi qu'il en soit, je dois repartir. Il n'est jamais bon pour moi de rester au même endroit. Merci pour ton aide. Vraiment. Attends. Les hommes du Nord fêtent leur victoire. Et comme finalement tu t'es montré utile, viens donc boire avec moi. Je ne sais pas trop. Je préfère éviter d'être aperçu par trop de gens. S'ils boivent, les gens, personne ne voit jamais rien. Après tout, qu'est-ce que je risque ? Un gros mal de crâne demain matin si on passe un bon moment. On se donne rendez-vous à la maison longue de Kiltara Glen ? Entendu.
Voilà. Prêt pour cette coupe? D'accord, entrons. Qu'y a-t-il? Il y a beaucoup de monde. Cela fait longtemps que je n'ai pas assisté à une fête. Ça me rend nerveuse. Ce n'est pas comme si tu y allais seule. Je serai là. Je crois que tu as raison. Allez, entrons. D'accord. Eh bien, me voilà prête à boire, et toi? Das war gar mein Leger. J'ai bu tout l'hydromel. Ça fait de moi une femme du Nord. Oui, c'est ça, ouais. Bravo. Cela fait un millier d'années que je n'ai pas autant bu. Hein? Un millier d'années? Qu'est-ce que tu racontes? Oublie. Je n'aurais pas dû dire ça. Malaka. Malaka quoi? Tu as vraiment trop bu, toi. On ne comprend pas ce que tu dis. Non. Non, c'est un juron grec. C'est Malaka. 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 Voilà. Très bien. À moi de t'apprendre quelque chose. Les jeunes époux sont parmi nous. Est-ce qu'on est à un mariage? Tu ne croyais quand même pas que tous ces gens étaient là pour rendre hommage à nos exploits. Allez, viens, qu'on se joigne à leur petite fête. Si on allait aider la jeune mariée à se débarrasser de ce crétin. Tu veux dire de ce Malaka? C'est ça.
sauvé mon mariage. On l'a sauvé deux fois, tu veux dire. C'est bien normal, ma petite dame. Oh, c'est toi! Merci de m'avoir fait reprendre mes esprits à la mare aux fées, car sans toi, j'aurais raté le mariage de ma propre fille. Oh! Ce n'est pas vous les héros qui ont sauvé l'île et notre mariage? J'en ai fait un peu plus qu'elle. Mais oui, c'est nous. Nous aimerions beaucoup que vous leviez votre coupe à nos épousailles. On vous connaît à peine. Que pourrions-nous dire? Mais vos exploits ont fait de notre mariage un jour inoubliable! Allez, contez-nous vos prouesses! Moi, ça me plairait bien. Et toi, Eivor? Entendu. Allez, Cassandra, faisons quelque chose d'intéressant ensemble. Qu'est-ce que tu as en tête? Mais une joute verbale, bien sûr! Ah, je n'ai jamais essayé ça. Mais sache que j'ai débattu avec de très grands philosophes. Cesse les vantardises et montre ce que tu vaux. Ce jour, étrangement commencé par un lancer de hache en vue de me tuer. Et je vis Eivor, téméraire et en furie. Qui l'eût cru alors que nous serions amis? Il fallut force embuscade et un temple poussiéreux pour que mon talent trouve grâce à ses yeux. Son cœur de nordique, j'ai enfin dégelé. En elle, une amie nouvelle, j'ai pu trouver. Je me suis occupée des traques et Eivor des traquenards. Et ensemble, nous avons chassé de Sky les cauchemars. Enfin, aux 12 époux, nous disons en ce jour... Que vos nuits soient douces et d'un éternel amour. Oh, c'était magnifique. Grâce à vous, on se souviendra de cette soirée. Cela faisait longtemps que je n'avais pas été au centre de l'attention. Et qu'en penses-tu? Ça me rappelle des souvenirs. Merci de m'avoir invité ici. Ce n'était rien. Si, crois-moi. Merci. J'en avais besoin. Énormément besoin. Edith, tu es là pour le mariage? Naturellement, la mariée est ma cousine. Et surtout, je devais te remercier. Tu as réussi à aider mon peuple après tout. Sans quoi, nous ne serions pas là à faire la fête. Je n'étais pas tout seul. On m'a aidé. Certes, certes. Valka t'a mis sur la voie. Mais avait-elle raison, finalement? As-tu fait tes adieux à cette Ranvi, comme elle en avait fait prédiction?
Non. Renvi n'est jamais venu sur l'île de Skye. Ah, eh bien, même Valka peut se tromper. Enfin, c'est une bonne chose que tu n'aies pas dû dire adieu à une amie. Quelle nuit inoubliable. Ah, Kelka. Ah, Kelka.